Samo na tebe deda pokojno daš, a ti na deda mlađe izgleda zajebala. Ševo još malo, godina 33. Okolo nema kao prazna ti veća. Ne znamo zašto nas kudeš deda brate, kada je rosi koji su rekli da će da svate. Jeste, sa njima pivo se pilo, sad ću da ti ispričam sačno kako je bilo. Prošle godine, na srcu uzdanu čekali, moji drugovi i ja smo zavrata smo svatili. Prišli smo kalendu, još više se stvorili, ovo nije naša bajka jer vasi nisu govorili. Sa tugom u srcu još jedno pivo smo popili, pišali u steh. Nego topili, kad odjednom se čuo, neće ih glas. Ako istopite sneg, ne računajte na nas. U momentu prvom, velika treba, jer vas je govore, brate, za trebu vremena nema. Ono smo im piši i ponudili pivo. Pičete na bije, deda, jebe mu se živo.